Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam anagpailingad itinagan nga Arnel at taga Ilocos Sur. Ngamsakbay na intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Jingjing da Bukol kan Shirley Marquez ti Sodipan La Union. Kabang Reyes family, Lasarte family ti Narvacan Ilocos Sur from Imelda Kabang. Kakaduak nga Ilocano rig movers dito'y KTS Company Dammam Saudi Arabia from Ruel Wanya. Tatang Indring Baroga, Lolit kan Konsing Baroga ti Kalinga from Henry Baroga. Velasquez Haske family ti Germany from Imelda Velasquez. Tolosa family ti Manzante Magsingal Ilocos Sur from Lynn Tolosa ti Hong Kong. Jelly Rumbawa Angela Nazarene kan Armel from Melanie. Pamilyak tita San Juan West Aringay La Union. Isuda Clarissa kan Kyle Dulay from Mags Dulay ti Toronto, Canada. Kapitan Dagul Makaranas kan Kagawa Janjan Buskas from Vincent Gauna. Shout out kadagiti ulitag ko amada mga agtrab-trabaho ditoy Nagirayan Pidigan Abra from Marvin Palino. Amin at Tagabolo from Soriano Maricel ti Quezon City. Manong Jong, Ben, Edwin, Edican Marlin from Kazi, Pinagpala. Anak ko ada RK, Cherry, Noel, Fab, Apok ada Edward, Samantha kan Ellie Bautista ti Binalunan, Pangasinan from Jimmy kan Lorena Silva ti Ebisa, Spain.
Jessica, Ginaline, Riza, Rochelle, Princess, LJ, kastamot da Ashton, Lita, ti Santa Barbara, Pangasinan, from Priscilla Cabral, ti Jeddah. Bernardo family, ti Gasilang Bantay, Paracelis Mountain Province, from Mylene and Chino, ti Hong Kong. Mama Nida, Inang Letty, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma, Canjeline, from Jocelyn Castro. Shout out pa kada Wilma Baroga, kan Dennis Navala. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Arnel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Nang runa unay, dagiti mangbukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag dagiti dumdumngeg, kat naawi sakmet amang ibinglay iti padas ko. Ilingad na kumalaangan itinagan nga Arnel manang tubuak ti Ilocos Sur, ngam pasensyakan no jakon inlanad ti espesipiko nga ilimi. Adan asawa kan anak ko, ngam naladawak anang asawa, iso nga impagarop dagiti dadakkel ko nga aglaklakaya kon abaro. Aklo nakmanang napili ak iti babae, ngam idinaamamok ni Aida, nakunak ang nakita kon ti kapkap na kakababae nga isaklang ko iti altar. Sapay ko mamanang tamapilimat ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi baruak paylaeng Manang Emmy. Naimbag ta si Mangpun kan anak ko. Narabian ka maut. Sa dino aya tinaggapwam. Nag-overtime kami nanang. Iso nga itaak lang nga nakaawid. Ay na, kunak man nun napan mo sinarungkaran tinubyam anak ko. Nanang, awan pa'y nobyak. Isong awan nga roti sarong karak. Ay na, anak ko. Kaano ka nga'y amaadaan itinubya? Aglabuston ti edad mo iti kalendaryaw. Anya pailat kuko ngay. Kayat mo, ti malakayan abaraw. Nanang, jak pa'y nga rot nasarakan di babaya kayat kung isak lang italtar. Kat no nakapilpili kan samot nga men anak ko. Ay na, awanon ti perfecto a babae itapanawon. Apay ayada kayo ti maghanatan nanang. Adan tulat na ka day. Kaano pa'y ngay? Bakit akon? Agsalugan ti pigsak. Abang ano jakton makita pa'y dagiti agbaling nga apokok. Apay nanang, nauma kayo na makakitkita itarupak. Isong apurendak mo ta ng mga sawa. Sige kayo, awan ton ti kadwayo dito yung mga sawa akon. Ay, doa pa'y mo't nga main anasapan at pinanawan day di amam. Oray ko manood akabsat mo, ngamawan mo. Saan ka pa'y amakaputout? Di na po kawan ti pulitayaw. Nagkunamot naman po ka ti pulitayaw. Mga sawa ka dinanang, di kag danag. Kaano nga road? Ay, bayang man laang ang birukan kay ti babae dito ayan tayaw. Ha? Ado dita tinapipintas kung nagagat a babae. Ay, saan nanang? Siyak tagpili, itasawaag. Saan ada kayo? Pasensya ka na naistorbo ka, Aida. Saan, Arnel? Naimbag man, ta nakapasyar ka manan? Di matimbagakan ka asana ka agsardang amang sarungkarkan ka. Aging kajak maamuan di sungbat mo kanyak. Amam Arnel, amo ka na singpat ka tao. Pinanak na kanday tani kasinsin ko amaryo ka opisinaam. Saan ka narikat na ayatan? Ngaman niya. Anya timang laplapad kan katapno aklonam ti panagayat ko. Ti estado, Arnel.
Amo mat abalo ak. Iso nga rod ang nagsubli ako dito lugar mi. Tapno malipatak tinapasama kiti day di asawak. Anya ko mga iti parikot iti dayta. Sigurado adi na kayat ti inam tabalo akat nga rod. Sika, baro ka. Ado ti babalasang di ta mabalin mo nga arman. Sika nga ro ti kayat ko. Awan anyaman na kanya nga oray balo ka. Ngam kasanon ni nanang mo. Di mo pagdanagan ni nanang. Siyak ti mga sawa, saan nga iso? Iso asyak nga ro ti rumbang agpili. Iso pangasim Aida. Aklunam ko man di panagayat ko. Sigurado ka nga awan to ti agbalin a parikot? Sigurado ak, Aida. Sige. No maikarim lakit di nga awan to ti rumso a parikot. Ha? Aklunan kan. Oh, ay na, agya mo na, Aida. Di kan to agbabawi ang aklon kanyak. Ikarit na ita. Di mo ibaga naggapu ka manan iti trabaho. Nag-overtime ka manan. Saan nanang? Naggapuwa kiti ayan tinobyak. Anya, kunak man no awan nubyam. Inaklon nak itayin nanang. Isungar da kas taon ay tiragsak ko. Ay nagsaya atan ngay anak ko. Ay, kabaudyanan na. At danton agbalin a manugang ko. Hustot ako na yun nanang. Kaya't ko pakasaran ni Aida. Ay dagaayam tinagan na. Ay, kaano ngay mo't ayam amom kanyak anak ko. Iti gabi ita na panawad nanang. Awisom, diti balay. Ibagam no kaadaw, tagluto ak. Tapno saan mo't anak kababain nga awan masangputan nyo amakan. Di ka agdanag nanang. Talaga akasta, te aramidak. Talaga ka di na itanti pa nangyam amom kanyak kaninanang mo? Wanay da. Naibaga akong gankwana. Kinapod nun ha. Madanagan, tadi na ka no amot, ipasahon na kan ka. Ay na, saan na masapul dayta? Ngam amom, adda pa nagamak ko. Amang ano din ak maaklon tinam na maamuan na may saka balo. Syakti makaam mo. Mayat man mo na saan ni nanang, talaga nga ikasar ka, apaman na maornos ti amin. At danton bukod ta pamilya. Dayta mo ti tartari gagayak, Arnel. Sapay ko ma, tamatong palmat ti arapaap ko, ama addaan iti bukod ko a pamilya. Ikarik ang matungpal day nga arapahap mo, Aida. Ala, agsagana ka nga rodan. Tamapantan iti balay mi. Yamamukan ka ni nanang ko. Magagaran unay ni nanang ang mga sawa akon man ng Emmy. Iso dayta ti sang kadagulit na kanyak. Agingga idinaamamok ni Aida. Kasinsin ti katrabahwak. Nagayatak ka ni Aida uray amok amay sa abalo. Ididamo adaamak na amang aklon kanyak. Gaputa amangan kano no saan ang magustuhan ni nanang gapu iti estado na. Ngamin karik nga awan to ti agbalin a parikot. Inaklon nak nga rudmanang kat ingkadeng ko ngayam amo kaninanang uray jak sigurado no anya ti agbalin a reaksyon na apaman a maamuan na amay sagayam abalo tinagbalin a nobyak.
Nanang, iso na Aida. Ti ibagbaga ka nobyak. Naimbag na aldaw yun, nana. Ay, kastabot kan kabalasang kao. Si kagayam tinobyan ni Arnel. Ay, taga-ano ka ngay mat, balasang kao. Taga kabangi-banga iliak, nana. Ngam na ikamang ak ijay tarlak, iso nga ijayak ang nagnanaad. Itaman laangan ang nagsubliak ditoy. Na ikamang kayat mo asawan, balasang ko. Kuha nanang. Taga-tarlak ta asawa ni Aida, apim mo sa yan. Iso abalo na Aida. Balo ka, Aida? Uwan, nana. Nagsubli ako dito, idipin mo sa iti asawak. Awan anak mi iti day di asawak, nana. Kastaya. Sige, panawan kayo pa dito ya. Tamang isang anak iti meriendaan niyo. Arnel, madlaw anak laat ni nanang mo itay naamon na abalo ak. May mayat na amuan na ita, tansa pa pa'y Aida. Di kag danag, siyak ti makam mo. Sigurado akasarita na kanto ni nanang mo maipapan kanyak, Arnel. Sigurado ka kadi iti dayjay nga Aida. Balumot gayam. Nanang. Ay nanak ko, di ka lang nakapilimutan iti balasang. Nagbayag asaan ka anak kinubya. Ita, balo pa iti pagtinagam. Kas kamot lang maibusanan iti babae, anak ko. Nanang, awan dakas na numay saman abalo na Aida. Ay ayatok na Aida. Kat isuti kayat kong ikalay sa. Adapay panawon mo, anak ko. Ado, ti babae dita. Saan aday ta abalo ti asawaam? Sigurado ako ni ti marikiriknak nanang. Ni Aida ti kahit kong agbalin akat ako na inay ko ititong palbiag. Ala, makambo ka. No siya ka maysa. Sa anak akong purmay aday jay abalo ti asawaam. Makitam, talaga adi na kayat ti inam aparakan ka, Arnel. Siyak ti masurot Aida. Saan na ti inak? Nakasagana ka mangilaban ni tayan ayat ta. Saan na rason ti istadom tapos jak ituloy ti panangikalay sakyan ka. Ngam Arnel, kasano no talaga saan nakamaaklo ni nanang mo? Maawatan naktumot lang ni nanang ko. Maaklo na kan tumot lang. Nangruna na agasawa tanton. Sigurado ka, Arnel? Mabalinak matlata asinaan. Tapno saan ada kayo kaninanang mo ti saan nga agkinaawatan. Tapno mapanagnagak ti kinapudnukan ka. Agdin natan Aida. Katapaman na maornos ti amin. Agkalay sa tanton. Kasarita ko ni tatang mo. Sige, sika ti makaam mo. Amo mat ngay ayatan ka unay. Kat nakasagana nga agsakripisyo. Aging ga iti maaklon nakmutlaang ni nanang mo. Talaga na perden ti ulom, Arnel. Nag-asap. Ikabalay mo gaya mon at talaga na abalo. Nanang, maawatan dak kumamit. Numamamoy lang ang naimbag ni Aida. Sigurado ang magustuhan yung tumutlaan. Ay saan? Anya ti amok, no kinayat nakalaang na babae, tapno na pagsanggiran na.
At damang biyag kan kwa na, tanatay kat nga rudod ti asawa na. Pasensya kayo, nanang. Ngam na kay din akon. Agdan na kamin ka na Aida. Kat apaman na maornos ti amin. Agkalay sa kamin tumutan. Ay, unay yan anak ko. Anya launay ay tinakitam itiday di abalaw. Tauray siyak nga inamkat ka ba alamatan at obnaran. Saan mat nga minanayin kalintagan ti kaya tiyo mapasamak, nanang? Panak nagkakata kayo, anak bidot kayo, iti panang ipapan ka ni Aida. Sa apay ko mga road, tasaan ka nagbidot itiday ta desisyon mo anak ko. Sa mo la makita ti pudno nga ugali da ita babae. Inton agdenden na kayon taon. No kasano ti panangapura kanyak ti inak ang mga sawa, isumat ka pardas na anangupay kanyak, apaman anaamuan na ti estado ti nobyak. Ngam saan anay papilit ni nanang ti kayat nama ng Emmy. Uray saan nga imanugot, nagdan na kami latak ni Aida. Imanugot mo at dagiti dadakkel ni Aida, iti nagbalin a desisyon mi adwa. Apaman anaurnos mi ti amin, nagkalay sa kamin manang. Ngam talaga nga impeteng ni nanang adi na kayat ni Aida, tapulos asaan ang nagpakita iti aldaw ti kalay sami. Nasakit man kanyak ti inaramid ni nanang, jaklatan impadlaw ka ni Aida. Ngam ni Aida ti apektado launay, gapu iti kasjay nga inaramid ti inak. Kunak no agsakit tinakam na kaninanang, ngamsungani tinapasamak, taad-adakat nga rod at ipakasaknan ni nanang, ti kanayon na apanunutan. Oh, kumusta ti papan mo iti ayan ni nanang? Agsakit mo't gayam ni nanang. Anya, agsaksakit. Apay nga rod adida yung bagbagakan ka. Saan ka na kayat ni nanang ipakamo kanya, kunan insan ko? Unay mo to ni nanang? Kat kumusta mo to ngay? Nagpa-check up ka nun. Adamot agas nga inireseta ti doktor na. Ay, kaano nga tayo ang agbalo ni nanang? Kaanon to nga ta maaklon na ka? Bay amon, saan aday tati pa ka kumikumam? Saan pa'y siguro apanawan? Maaklon naktumat laang. Bakit lang arudon, di pa ilagbaliw. Awan mo tar aramidam ang madikan kwa na. Kamaysa, awan mo ti problema tayo ti panagbiag, akas iti atapan na. Napatag ka ngamin ka ni nanang mo. Iso at ipagsaya atam laang ti pampanunutan na. Iso akas di ti adda iti panunot na. Agyaman unay kan ka ha, Aida. Tauray no kasi ti ipagpakita kan ni nanang ko. Sana pulo sa nagbali ti panagraam mo kan kwa na. Dakkel ti respeto ka ni nanang, tainamkat nga rod. Iso di nakpagdanagan. Kabailak daytoy, Arnel. Naimbag na aldaw yun, nanang. Ha? Anya ti araramidam ditoy. Apay nga da ka. Umay kayo sa rungkaran, nanang. Agsaksakit kayo kano ko na ni Arnel. Nangan kayo ka din. Ay, saan pa'y? Urayak laangan to umay daitad kanyak di tabanger.
Saan yun nga urayan day jay nanang? Amangan no mabayag pay kat mabisinan kayo. Ada imot ko amakan. Mabit lang tay nakisagana tapno makapangan kayo matan. Ay saanan. Kabaulak ti bag-ek. Nanang siya kon ti makaammo. Agyan kayo laang dita. Amangan no maulaw kayo nagkuti kayo. Siya kon ti makaammo. Di kay agdanag. Agmalmalamak dito'y tawan trabaho kita. Ha? Apay, agtrab-trabaho ka mo't aya. Sigod at trabaho day jay, sakbay pa'y anagam mo kami ka ni Arnel, nanang. Sa anak ang nag-resign, ura idinagasawa kami ka ni Arnel. Kunak manood ka lang iti balayaw, tani Arnel lang ti agtrab-trabaho. Diyak mo ti palubos, apapakpakanak latan ka ni Arnel, nanang. Masapol nagtinulong kami para iti masakbayan mi. Kan may sa, ada kayo pa'y anasken nga asikaswen kan suportaran mi. Sige nanang mabit lang, taisaganak ti kanan nyo. Anya? Naggapo ka jayan ni nanang ko na? Wen, itay napan ka nagtrabaho. Napaanak mo tan iti ayan ni nanang. Napaanak pa'y naggatang kadagiti kasapulan, kanti kanan na. Naimbaglaangan ata na igatangak iti kanan na. Ta saan pa'y gayam anagar mo sar idisimmang petak? Kasta aya. Kat na imbagman ta di nakapinagsasawan. Ay, saan Diyak pulos inik kanti gundaway na nga agungat kanyak. Basta kabayatan ti panangisaganak iti kanan na, kan ti panagdalus ko iti balay na, saan ang nagtagtagari apulos. Sapay lang ko mga rod, tagbali mo ti trato na kan ka. Papanan na ayan, no saan to akas jay, anos laang lakay, lumok ng tumot laang ti puso ni nanang kanyak. Sapay lang ko mga rod, Aida. Mababain ako na yun kan ka. Nakaan-anos kalatagan ni nanang. Pagwadan ka pa yung asawa. Awanan ti kitawag pa'y bakit? Naggasatak, tas ikatiintad ti Diyos nga agbalin nga asawa. Arnel, anak, umayak man. Nay, nanang, da kayo ka din nagpaiso? Apay, naimbag kayon? Kalkalapay ngay. Makaumayak ay amot dito ino masakitak pay lang. Naimbag nga rod ano kasta nanang. Ala, dumanan kayo. Naimbag man ta nakaumay kayo. Apay, ayan ni Aida. Apay nga awan dito'y balayaw. Ada di tao nagtisilid mi nanang. Madama ti trabaho na. Adya trabaho? Naka-online, nanang. Isa dito'y balaya nagtrabaho. Dandanin mo't kit di malpasan Ay, kasta aya. Ay, kunak namin no, awan trabaho na. Adabot gayam. Manipot itinagam-am mo kami ka na Aida. Sigo dun nga ada trabaho na nanang. Iso nga dayo timbagayaw nga ang mga nagsapsapol lang di pagsadagan na wano mang biyagan ko na. Ay, di ka ba naagar-aramin iti istorya si Carnel? Adaya mo ibagbag kakasta. Nanang? Ay, kano adaman. Lipata ba amin dagitan? Nala, mapanta di ta kusina. Ta isagana tato'y imut ko amakan. Huston to numalpas ti trabaho na ni Aida. Agsasango tayon to amangan. Anya? Nay, apay, anak ka ba't tider kalataditan? Umay ka na, takaduan na. Wan, sige nga rod, nanang.
naturugan ni nanang. Rod, mas tawak ta saan mo ta nagawid. Dito'y mo tin pag nanaidan ta naturog. Oh, anya, dinamatikan kanyak. Kunak tumot nga agbaliw tumot laang ni nanang. Mas dawak nga ro ditay kalata si mangpot dito'y balay bakit. Diyak pa'y mamati iti nakikitak. Ipasimudaag day ta na aklon na ko ni nanang. Taisupayan amis mo ti imay dito'y balay. Ay da bakit? Anya ti inharamid mo? Apay akal lahat ang nagbaliw. Kalpasan ti panang sarungkar mo kan kuha na ijibalay na idi na amuam ang masakit. Awan, basta inasikasok laang idi. Imparik na kan kuha na anapatag kanyak. Hanggang jak namnamaan nga agbaliw adagos. Isong agyaman na kiti Diyos. Dinangag na tinabayagan nga ikarkararag ko kan kuha na. Ti panagkapyamin, wano pa nagtunos min kaninanang. Bilibak talaga keng ka. Bakit? Isong ay ayatan ka unay kay. Bula, anak manan. Alakitin, maturugtan. Tamasapa ta amang isagana iti kanan ni nanang intun bigat. Ang mga no mairuamot ni nanangan iti kastangar aramidam. Ang mga no dinaton kaya taghawit iti balay na. Talaga mo, tadyakon pagawidon pa'y lakay. Kaasing agmay-may sa balay na. Iso adituyan balay nga agyan. Sigurado ka? Wala. Itapay tanaklon na kon. Nakarkaron nga ipariknak ti panangipatag ko kankwana. Agyaman nak bakit? Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat unay-unay. Arnel Lakay. Kami iti asawak anas daaw iti daydi akanito manang Emmy. Talaga ngamin adimi namnamaan asarungkaran na kami ni nanang iti balay kat ijay pa yan anaturog iti daydi agundaway. Kalpasan dayta kinasarita mi nga agasawa ni nanang para iti panagnaednan iti balay mi. Uray saan ko mga umanugot ni nanang nga ijayan balay mi nga agyan. Awan na aramidan na manang taimpilit ni Aida. Ita may-maysan abalay ti pagnanaedan mi. Nakarkaro pa'y ngampud no nga aginatilin nangan ita da Aida kan ti inak. Agdadagsan mata ni Aida kat ni nanang ti mangas asikaso kan kuana. Magagaran una yan ni nanang amang ururay iti panaganak ni Aida tapno adda kano awiren na nga apo ko na. Naragsak unay ti asawak, ta saan anasayang ti panaganos na, agingga itinaaklon matlaengan ni nanang. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, Arnel. Pagayam ko nga Arnel, maragsaka na kitimbunga ti panaganos kan sakripisyo ti asawam. Pudno unay ti kunam, anasingpet kan pagwadan nga asawa ni Aida. Sapay kumata agnanayon ti kinaragsak ti pamilyayo, kat paraburan pa'y ti Diyos iti atidog abiyag ti inam, tapno makadennayo pa'y iti mabayag a panawan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.